Helo bawb a chroeso i sylfaen seren. Lois dwi. A Thomas ydw i. Rydym ni wrth ein bodd yn cael eich cyflwyno chi i sylfaen seren a'r adnoddau sydd ar gael ar y tudalennau yma. Rydym ni'n mynd i adael i chi wybod beth sydd ar gael a sut allwch chi wneud y defnydd gorau ohonyn nhw, rhoi cyflwyniad byr i'r platfform yr ydych chi'n gwylio hwn arno, Eventbox, a gadael i chi wybod ychydig bach mwy amdano ni ac am sylfaen seren. Ia. Dwi'n dod o Forfenefyn ym Mhenllyn a ges i Ysgol Botwnog a Choleg Mirion Dwyfor Pwllheli. Ha dwytha nes i raddio mewn ieithoedd modern o Goleg Iesu yn Rhydychen ac ar hyn o bryd dwi'n gwneud cwrs meistr mewn llenyddiaeth Ffrangeg yng Ngholeg y Drindod eto yn Rhydychen. Ers mynd i'r brifysgol, dwi wedi cymryd rhan mewn llwyth o weithgareddau Academi Seren gwahanol. A ges i magu ym Mhorthaethwy yn Ynys Môn. Es i'r ysgol yn Ysgol Tryfan ym Mangor a dwi bellach yn fy mhedwaredd blwyddyn yn astudio peirianneg yng Ngholeg Queens, Prifysgol Caergrawnt. A rhwng 2016 a 2017, mi o'n ni yn rhan o Academi Seren. Fel da ni wedi sôn, rydyn ni'n dau yn gynfyfyrwyr seren a da ni isio eich croesawu chi i raglen Sylfaen Seren. Fe gan rai ohonych chi frodyr neu chwiorydd hŷn ella sydd wedi cymryd rhan yn Academi Seren ym mlwyddyn 12 a 13, fel yn eithon ni. Ond mae Sylfaen Seren yn galluogi i chi gael yr un profiadau arbennig ym mlynyddoedd 8 i 11. Mae'ch athrawon chi'n meddwl bod gennych chi'r potensial i ymgeisio am le mewn un o brifysgolion blaenllaw y Deyrnas Unedig neu dramor, a dyma'n union mae Seren Sylfaen yn ei gefnogi. Dwi'n gwybod be mae Seren yn gallu gwneud. Dwi'n cofio'r enghraifft, mi o'n i yn gallu mynychu ffug gyfweliad cyn cymryd rhan yn cyfweliad go iawn i fynd i astudio yng Nghaergrawnt. Ac na fedrwn ni gynnal digwyddiadau wyneb yn wyneb ar hyn o bryd, rydyn ni'n falch o allu rhannu y dosbarthiadau meistr ar-lein ac adnoddau efo chi heddiw. Ia, ac ar ôl clywed gen i at Thomas, mi gewch chi'r cyfle arbennig i wrando ar ddosbarth meistr academaidd a sesiwn cyngor prifysgol. Yn y sesiwn cyngor prifysgol, mi fyddwch chi'n clywed gan gynfyfyrwyr eraill seren, fydd yn rhannu y tips gorau ar fywyd prifysgol, dewis cwrs ac yn bwysica oll pam mynd i brifysgol o gwbl. Cyn y sesiwn cyngor, mae gennym ni ddosbarthiadau meistr academaidd i chi ei gwylio. Bydd yn rhoi blas i chi o sut fath o beth ydy astudio mewn prifysgol. Bydd y dosbarthiadau meistr yn edrych ar bwnc priodol sydd yn effeithio pob un ohonon ni heddiw a fydd yn diffinio ein dyfodol, sef newid hinsawdd. Os ydych chi yn mlwyddyn 8 neu 9, mi fyddwch chi'n edrych ar beth ydy newid hinsawdd a pa ran allai i ei gymryd. Ac os ydych chi yn mlwyddyn 10, bydd eich cwestiwn yn canolbwyntio ar beth ydy'r her fwyaf i daclo newid hinsawdd. Ym mhob dosbarth meistr bydd ystod eang o siaradwyr yn edrych ar y cwestiwn o safbwynt eu maes arbenigol nhw. Er enghraifft, sut mae pobl yn defnyddio llenyddiaeth neu cyfryngau i fynegi eu ofnau am newid hinsawdd. Wrth glywed gan academyddion a sut mae nhw'n taclo'r cwestiwn o fewn eu maes pwnc nhw, mi gewch chi'r cyfle i glywed sut fath o ymchwil sy'n digwydd mewn prifysgol, yn ogystal â rhai o'r pynciau allwch chi ei astudio. Ac ar ôl gwylio'r sesiynau, mae yna ystod eang o adnoddau a gallwch chi weithio trwyddyn nhw yn annibynnol i ymchwilio ymhellach i'r pynciau yr ydych chi wedi clywed sôn amdanyn nhw heddiw. Mi allwch chi ddod o hyd i'r adnoddau ar y dudalen lobi, a fyddwch chi wedi gweld y dudalen yma gyna wrth i chi fewn gofnodi. Ella y byddwch chi'n cael eich ysbrydoli i ymchwilio ymhellach i rhai pynciau, ac ella bydd na rai o ddim fawr o ddiddordeb i chi, a mae hynny'n hollol iawn. Mae mynd i'r brifysgol yn rhoi cyfle i chi astudio 1 neu 2 o bynciau yn drylwyr. Felly, mae darganfod pa bynciau ydych chi'n ei hoffi a rhai nad ydych chi'n ei hoffi yn rhywbeth gwych i chi ddechrau wneud rwan. Yn olaf, rydym ni hefyd yn edrych mlaen i lawnsio cystadleuaeth erthygl cylchgrawn sylfaen seren. Rydym ni eisiau i chi gwblhau erthygl 500 i 700 gair yn ateb cwestiwn mawr i'ch dosbarth meistr. Gallwch ddewis ei ateb o bersbectif eich hoff bwnc, neu efallai byddai'n well gennych chi egluro sut mae pobl ar draws meysydd academaidd
yn gweithio ar daclo'r cwestiwn yma. Gallwch ddod o hyd i becyn i'w lawrlwytho ar y dudalen lobi, sydd yn egluro pob dim sy'n rhaid i chi ei wybod am y gystadleuaeth. Cyflwynwch eich ceisiadau i'ch athro neu athrawes erbyn yr 2 o Fawrth. Bydd panel arbenigwyr yn edrych dros y ceisiadau a bydd unillwyr yn derbyn gwobr tystysgrif seren. A pob lwc i'r rhai ohonych chi sydd am ddewis cymryd rhan, ond cofiwch y bydd fideos Cyngor Prifysgol a'r dosbarthiadau meistr yn ddefnyddiol iawn hyd yn oed os na fyddwch chi'n cymryd rhan yn y gystadleuaeth. Cyn i ni ddechrau, dyma daith sydyn o sut i ddefnyddio'r platfform yma. Rydych chi'n gwylio'r fideo sylfaen seren yma ar blatfform Eventbox. Mae'r platfform yn safle rhithiol, felly meddyliwch amdano fo fel adeilad eich ysgol. Pan wnaethoch chi fewn gofnodi, mi welsoch chi'r lobi, lle allwch chi ddod o hyd i'r adnoddau yr ydym ni wedi trafod yn y fideo yma. Y lobi ydy'r lle i chi ddychwelyd iddo fo, os ydych chi'n mynd ar goll ar unrhyw bryd ar y safle. O'r lobi, mi allwch chi weld yr ystafell sydd ar gyfer eich blwyddyn ysgol chi, lle fydd y dosbarthiadau meistr a'r sesiynau Cyngor Prifysgol yn cael eu cynnal. I fynd i mewn i'r stafelloedd yma, cliciwch ar y linc ac unwaith yr ydych chi yn yr ystafell, mi welwch chi'r links i wylio'r fideos. Cofiwch y gallwch chi hefyd ddewis ym mha iaith yr hoffech chi weld y dosbarthiadau meistr, wrth glicio ar y linc Cymraeg neu English uwchben y fideo. Ar ôl gwylio'r fideos hyn, mi fyswn ni'n ddiolchgar iawn pe bach athrawon chi yn medru roid ei adborth ar y digwyddiad, a fydd yn cael ei yrru yn uniongyrchol iddyn nhw dros e-bost. Os oes broblem yn codi unrhyw bryd, e-bostiwch seren@casba.biz a bydd rhywun wrth law yn cysylltu efo chi i helpu. Felly, ewch draw i'r lobi i wylio'r dosbarth meistr i ddechrau ac yna'r sesiwn Cyngor Prifysgol ar gyfer eich blwyddyn ysgol chi. Da ni wir yn gobeithio y gwnewch chi fwynhau'r sesiynau.